Ходомо доймот кэнмэпул. Мэт ньуу Йархадана. Ходомо доймот кэнмэпул. Мэт ньуу Тохся. Мит модойили Нэлэмнэй селогэ, Верхнеколымский районгэ, Чахадан унунарха. Чахадан хоннуй Онмун унуҥин. Нэлэмнэйгэ модоҥи одулпэ. Мит чаалот поньоили. Мит чуму ануйли, мит ажуу льэгэн монут. Мит анньэчили, мит уйлол ажуулэ. Ходомо доймот кэнмэпул. Идьии мит пундути шаалпэгэн. Таат пундути ходит одулпэ титтэгэлэ таат ньуутиэнуҥа. Одулпэ поньхарагэлэ таат ньуутиэнуҥа. Тудэгэ харги пойнэй. Тамунгэ таан шаалгэлэ монуҥи поньхара. Мэдиник стихотворениелэ. Чоҕось будиэ нумэ арха поньхарадиэлэк льэл. Тудэ шабула ушэдэ ханолпэгэлэ ньэм. Шалкуньажубэлэк маремэлэ. Унун арха оҕой. Омосиэ мэнчик миэдэмлэ унун ханги илбой. Таат льэй шаалэк угурчэра. Тудэгэт ануҥа анабускаалэ угурчэра. Омоси шаал угурчэра. Чикчильнидэ мит чуму а. Мит хаха хоҕи нум шаалэ. Таат льэт ам анабускаалэ. Мэт тамун хаха часлаалэ. Эсйэниҥ угурчэлэк аамэ. Омоси шаал угурчэра. Чикчильнидэ мит чуму а. Таат льэй таат миэндьэ шаалэк тудэл чиэдьэгэлэ эл ининум. Пугэмэ чиэдьэмэ дьүлэнонот оҕонуй. Тудэл шольэньэй, тамунгэт тудэгэлэ шольэйэнраалэ ньуутиэнуҥа. Ньаадэмэ мит шольэйэнра шольэйэнньэдэ оҕонуй. Чиэдьэ кэлдэгэ тамун миткэт оҕидонуй. Йоҥҥик анда пукэльэгэт молдо шобулдиэк оҕол. Тамун шольэйэнраалэк таа йонжот ходол. Пугэсэ йэльодьэ кэльэл, шольэйэнра эгэльэл. Дьүлэнонодэ, читнэдэ. Мит шольэйэнра укэльэл. Идьии мит лэйди шаалпэ. Таат лэйди ходит одулпэ титтэгэлэ таат ньуутиэнуҥа. Ньиэллэҥи кэнмэпул.